warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sanak. Ajo ayo. Oh, aciak tamburin. Aciak tamburin kuciang kami lah mati. Kebetulan induaknyo maninggaan talua ciek lai. Alun manateh lai. Manateh jadi ko ya. Kini, ari ko, kito akan bacito tentang sipaik buruak nan kalau dalam bahasa Indonesia disabuik pelit. Pelit tu artinyo indak amuah berbagi atau indak amuah memberikan apo nan awak punyo ka urang lain. Nah, kalau di Piaman, pelit tu ado tigo lo macam eh. Partamo pilik, kaduo midiak, katigo aguang basalahan. Baa nan pilik biaso tu? Konyo. Ya. Kurang aja. Tu. Kurang eh. Ah. Pukua barang eh, jam, jam. Eh, kalau yang lain se lah, jo tanyo lah. Alah, itu ado jam ah. Ya, ya, tanyo ciko lai. Abih baterai jam. Pek lain tanyo jo. Abih baterai lai ya? Ya. Tanyo jam abih baterai ya? Pek lain tanyo. Ah, itu tadi nan pilik baru tu sanak. Kini, ah, nan midiak tu. Ko nan midiak. Baa kok ajo agiah tu jo? Lamak kau neh. Abih lah baonenyo. Yo. Saya baik dulu abih baoneh. Ah, sanak. Tadi kan alah midiak tu. Nah, sudah midiak, ado lo salevel di ateh midiak lai. Namonyo jaguang. Baa lo nan jaguang basalahan tu. Caliak wah. Dia tangan. Hah? Tangan, tangan dia, tangan. Oh, indak ado, ah. Sakik. Indak, jo. Luko. Indak, indak. Kiliang. Indak, indak apa-apa, jo. Kenapa, Bek? Ah, jam awak baru, jo. Eh, banyak bana urang nanyo jam awak. Hah? Abih bana ko, jo. Nyo tanyo jam awak lai. Tapi warna kalau dibuka-buka. Ya. Tunggu nampak. Ya. Nah, itulah tadi tigo macam perbedaan pelit nan dalam bahasa Indonesia tu, baa manuruik bahaso Piaman. Ado tigo macam eh. Ndak satu pun dari sipaik tu nan buliah ditiru tu, dunsanak. Semoga ka muko awak bisa mamelok diri masiang-masiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.